Can you actually improve your English in just 21 days? Understanding more when you listen, having more words come to mind when you speak, or feeling less stuck, less hesitant, more confident. If you practice the right way every day, you will improve. Let's get into the 4 techniques to help you achieve something meaningful in 21 days. Welcome to ฝรั่งอังมอ podcast. Level up your learning one tip at a time. Wait, really? Just 21 days? Can you actually improve your English in just 21 days and practice by yourself? It sounds a little impossible, right? But the answer is, it is possible. Not suddenly fluent overnight, not perfect English in 3 weeks, but real improvement, the kind you can actually feel. Welcome back to ฝรั่งอังมอ podcast ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ podcast ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ Today I want to share 4 practical ways to practice English by yourself and start seeing progress within 21 days. But why 21 days? Is it like a magic number? Well, a quick disclaimer here. Everyone starts at a different level. แต่ละคนพื้นฐานไม่เท่ากันเนาะ Everyone learns at a different pace. ความเร็วช้าในการเรียนรู้ก็ไม่เท่ากัน Learning a language is not like a factory line. You don't put everyone through the same process and get same results at the end. เราไม่ได้แบบเหมือนเป็นสินค้าแล้วออกมาเหมือนกันหมดผ่านกี่สเต็ปแล้วออกมาเหมือนกันเป๊ะๆเหมือนโรงงาน So when I talked about improvement today, I mean noticeable progress, such as understanding more when you listen, having more words come to mind when you speak, or feeling less stuck, less hesitant, more confident. For example, someone who understands about 50% of what they hear might start understanding 70 or 80%. Someone who speaks very hesitantly might start forming sentences more naturally. จากฟังได้น้อยก็ฟังได้มากขึ้น จากพูดแล้วแบบติดๆขัดๆก็อาจจะลื่นไหลได้มากขึ้น Some people feel some kind of change after 10 days. Some people feel it clearly closer to day 20. And that's completely normal. แต่ละคนอาจจะได้ผลลัพธ์แตกต่างกันในวันที่แตกต่างกันด้วย So think of 21 days as a small finish line, a personal challenge. Not too long, not unrealistic.And not a one-night miracle. If you practice the right way every day, you will improve. And more importantly, you will build momentum to keep going long-term. แน่นอนมันจะใช้เวลากว่าเราจะเก่งเรื่องหนึ่งได้เนี่ยมันจะใช้เวลาแต่นี่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเป็นเส้นชัยแรกๆที่ทำให้เราเนี่ยจะไปต่อได้ในระยะยาว This is something I've seen again and again with students from the 21-day English transformation course over the past 8 batches เราจัดกันมาคอร์ส 21 day เนี่ย8 รุ่นด้วยกันแล้วนะคะทุกๆรุ่นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยเสมอ Alright, now let's get into the 4 techniques to help you achieve something meaningful in 21 days. Tip number 1. Practice both input and output. Many people study English for a long time, listen a lot, read a lot,
but still feel like they can't use the language well. Why? Because they only practice input, not output. Language skills have two sides. Input, listening and reading. Output, speaking and writing. In the past, I did this too. นะก็ทำเหมือนกันนะคะ I focused heavily on listening and reading, but I didn't use English enough. So when you plan your daily practice, ask yourself, what will be my input today? And how will I turn it into output? เราจะเปลี่ยนจาก input วันเนี้ยให้มันกลายเป็น output ยังไงได้บ้าง For example, you listen to a song, sing along, watch a movie clip, repeat or paraphrase lines, listen to a podcast, record yourself summarizing it. It doesn't have to be long or perfect. What matters is using what you just learned. That's how learning sticks. Tip number 2. Make it extremely simple. This is where many people fail, not because they're lazy, but because they try to do too much. High motivation, big goals. Day 1, 2 hours of studying. Day 2, tired. Day 3, stop. Language skills grow through consistency, not intensity. 10 to 15 minutes every day is far more powerful than studying for hours once in a while. The real challenge of language learning is doing something repeatedly for long enough. So if you want to stay consistent, your daily practice must feel easy to start. Examples of simple practices under 5 minutes. Watch a short YouTube video and repeat key sentences. Sing one English song or record a short voice note about your day. วันนี้เป็นยังไงบ้างอัดเสียงสั้นๆ Light enough that you don't resist it. Easy enough that you will want to do it again tomorrow. After 21 days, you can always increase the time and intensity, but first, build the habit. Tip number 3. Find an accountability partner. Practicing alone makes quitting very easy. You skip one day, then another, and it's fine, no one knows. But when someone is watching, cheering, or practicing with you, it becomes much harder to give up. An accountability partner is simply someone who helps you stay responsible for your goal. It doesn't have to be someone better than you. เขาอาจจะไม่ต้องเก่งกว่าเรามากมายก็ได้นะครับ It just needs to be someone who reminds you, hey, didn't you say you're practicing for 21 days? It could be a friend, a partner, a teacher, or a small community. From my experience teaching thousands of students, people who practice together or feel supported by a community are far more likely to succeed, especially in the long run. Tip number 4. Focus on action, not perfection. At the beginning, your sentences won't be perfect. You will forget prepositions. You will use the wrong verb tense. Your pronunciation won't sound perfect. And yes, it can be frustrating. มันจะแบบอึดอัดทำไมมันยังออกมาไม่โอเคครบสมบูรณ์ But this phase
is necessarily everyone goes through it ไอ้ช่วงที่มันแบบมันยังออกไม่ perfect ไม่สมบูรณ์ไม่ถูกต้อง 100% เนี่ยทุกคนต้องผ่านมันหมดเลยครับ instead of asking was that sentence good enough ask did I use English today language skills don't improve by thinking they improve by using again and again the more you speak the more natural it becomes the more mistakes you make the more you learn 21 days won't make you perfect and no one is but they will move you forward and sometimes that first push changes everything และอันนี้ต้องขอเมาส์เป็นภาษาไทยเลยทีเดียวเชียวสำหรับใครที่ขี้เกียจคิดเองแพลนเอง input output แต่ละวันต้องทำอะไร accountability partner จะต้องหาจากไหนไม่รู้จะฝึกกับใครทำเองคนเดียวแล้วก็กลัวไปไม่ถูกอยากมาร่วมโปรแกรมเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยกัน 21 Day English Transformation รุ่นที่ 9 เปิดรับสมัครแล้วค่ะคอร์สที่ฮอตที่สุดเปิดกี่รุ่นก็เต็มก่อนกำหนดทุกรุ่นนะคะแล้วก็เราเปิดปีละ1รุ่นเท่านั้นนะคะให้ทุกคนได้สนุกกับกิจกรรมฝึกภาษาทั้ง Input Output เราแพลนไว้ให้หมดแล้วตลอด21วันฟังอะไรพูดยังไงให้ได้ผลสูงสุดเนาะเรียนเนื้อหาบทเรียนนะคะทั้งหมด10บทเรียนด้วยกันนะคะผ่านไลฟ์ถามตอบกันได้สดๆเลยชวนกันแชทคุยกันเป็นภาษาอังกฤษผ่าน daily conversation เหมือนมีเพื่อนต่างชาติหลายๆคนเนาะและพิเศษสุดๆค่ะอันนี้สนุกมากๆในทุกปีเนาะหมดปัญหาไม่รู้จะฝึกกับใครไม่มั่นใจกลัวพูดผิดเพราะเรามี one month speaking practice sessions ฝึกพูดคุยจริงๆโต้ตอบไปมาจริงๆนะคะแบบไม่จำกัดจำนวนครั้งตลอด1 เดือนสมัครก่อน8กุมภาพันธ์นี้ให้ได้ส่วนลดพิเศษสุดๆไปเลยนะคะและสำหรับคอร์สนี้คณะและทีมต้องขออนุญาตรับจำนวนจำกัดนะคะเพราะเราจะทำกิจกรรมกันแบบจัดเต็มมากก็จะได้ดูแลกันได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ขออนุญาตปิดรับทันทีที่คอร์สนี้เต็มนะคะใครที่สนใจนะคะสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ที่เราใส่ไว้ให้ใน description ได้เลยนะคะหรือถ้าไม่มั่นใจอะไรยังไงทักมาคุยสอบถามกันได้หมดปรึกษาได้หมดเลยนะคะว่าอันเนี้ยจะเหมาะกับเราไหมได้ที่ Line @ฝรั่งอ่างหมอเลยนะคะ Alright, thank you for practicing with me today and remember, progress doesn't come from doing everything perfectly. It comes from showing up. You can listen to this podcast anywhere, anytime on your favorite platform. Once you have listened to this episode, I would love to hear what you think. Let me know how we can improve, what topics you want to hear next, or any other thoughts you have got to help us make this podcast even better. And that's it for today. Bye. And this is Farang Anmol Podcast. Until next time, happy learning. และอันนี้ต้องขอเมาเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย เพราะเรามี one month speaking ได้ไหมโอเคก็ได้อยู่